Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya di Harsi by Salim di video keempat. Jadi kali ini masih sama topiknya, ini adalah RC di air ya. Nah, jadi di sini saya akan coba review. Niatnya sih unboxing, cuman karena ini belinya udah sebelum saya bikin channel ini, jadi udah dibuka ya. Nah, di boxnya kayak gini. Jadi di boxnya biasa aja sih, cuma ada dua model, ada dua gambar. Yang satu RC Submarine, yang satu RC Speedboat ya. Ini mirip kayak speedboat gitu ya, ke perahu cepat gitu. Terus ini ada tulisannya RC Mini Water Series, remote control dari I Love Fly ya, itulah I Love Fly. Masih sama, umur 18 ke atas, 8 ke atas, 18 ya, 8, umur 8 ke atas ya. Water activated. Terus di sini ada cara penggunaannya. Nah, jadi yang spesial dari RC ini adalah dia menggunakan baterai jam ya, baterai jam yang kecil-kecil. Terus ya sama semua rata-rata baterai jam. Jadi sini dia ada bermacam-macam model, tipe 980, 981, 986, 987. Jadi tipe-tipenya ini tiap ini beda ya. Jadi ada yang RC Submarine, RC Speedboat, RC Robofish ya, terus RC Speedboat juga sih kalau nggak salah. Jadi di sini ada fotonya. Nah, jadi ini RC Speedboat, RC Robofish, RC Submarine sama RC Speedboat juga sih, mirip. Yang ini sama ini mirip. Ini di belakangnya sama, sampingnya kayak gini. Dari sisi sampingnya juga kayak gini, remote control. Dia menggunakan baterai AAA ya, baterai AAA 1,5 volt satunya. Jadi dua ada berapa tuh, 3 ya, 3 volt ya, 3 lagi, iya benar, 3 volt. Terus specification, color and content may vary from illustration, itulah tau lah. Lanjut ke Submarine. Jadi ini tampilannya saya belinya yang warna kuning ya, karena lebih cerah aja sih. Ini propellernya satu. Nah, yang kerennya lagi dari RC Submarine adalah, kan dari RC Submarine yang sebelumnya dia menggunakan motor ya, motor untuk belok kanan kirinya. Nah, kalau ini dia menggunakan sistem sirip ya, menggunakan sirip kayak gini. Jadi dia untuk belok kanan kirinya untuk itu menggunakan sirip. Di sini wah, ini rumit nih kalau seandainya rusak. Jadi ini kan dia menggunakan kawat ya, kalau salah kawat, terus ada besinya gitu. Nah, kalau putus atau gimana, wah ini harus buka dulu nih. Tapi ya asal makanya aman-aman aja, insyaallah bagus sih. Nah, ini masih sama, dia kayak kabel selam RC kabel selam yang lainnya. Dia menggunakan sistem sensor air atau sensor, kalau ini dari sensor sentuhnya ya. Jadi bukan sensor sentuh sih ya, apa ya, pokoknya yang bisa mengantarkan listriknya dia bisa nyala gitu. Jadi kalau pakai ini juga, pakai jari juga nyala. Nah, oke. Di sini dari samping ada tulisan Submarine, The Deep Ocean, ada lambang balik-balik kayak jadi propeller. Terus ada tipenya 980 dari bawah kayak gini. Nah, ini udah saya modif dikit ya, karena dia ini pada saat nyelam nih, pas bawaannya dia agak gimana gitu ya, agak susah gitu, jadi nggak langsung nukik gitu, karena dia ini hanya mengenalkan satu motor ya. Jadi dia cuma 2 channel, bukan 3 ya kayaknya sih. Jadi dia nggak bisa langsung kayak yang Submarine yang ini. Submarine yang di sini kan itu dia bisa naik turun menggunakan balas ya, kalau ini enggak cuy. Jadi saya tambahin pemberat satu aja sih, tapi nggak masalah sih sebenarnya, bisa, soalnya dia mundurnya aja langsung dalam gitu loh. Oke, dari depan kayak gini, dari samping sama, dari belakang kayak gini. Keren banget sih sebenarnya bentuknya. Dan ini menurut gue sih ya, menurut saya maksudnya dia nih
RC submarine terkecil kayaknya yang dijual di pasaran gitu maksudnya, walaupun mungkin ada yang lebih kecil lagi nih, tapi ini kecil banget cuy. Perbandingannya sama apa ya, nah jadi perbandingannya kayak gini ya, gila ya, parah banget, hampir setengahnya ya, lebih dikit lah ya, berapa nih ya, sepertiganya ya, hampir sepertiganya. Ini parah banget, kecil banget, cuma segini nih, segini nih, sedangkan yang ini segini gitu ya. Jadi ini kecil banget, dan ya ya itulah ya. Jadi saya bahas kelebihannya tadi ya. Kelebihannya dia itu menggunakan sistem sirip ini, terus ya dia kecil banget, terus gerakannya lincah. Jadi nanti nonton aja nanti di akhirnya gitu ya, lincah banget, lebih lincah dari yang ini. Oke, ini saya singkirin dulu. Oke, jadi intinya dia kecil banget, kecil parah. Cara nyalainnya kalau misalnya mau ngetes gitu ya, nah dia nih bisa nyalanya cuma digini doang. Nah jadi pada saat nyalanya dia akan berputar sama siripnya kanan kiri, kiri kanan maksudnya. Ya kanan kiri. Nah lampunya akan nyala kayak gini tuh. Oke, sekarang kita akan ke remote-nya. Oke, untuk di remote-nya di sini ada tombol-tombol. Saya akan jelasin coba ya. Jadi di sini untuk menyelam ke depan, jadi dia akan nukik. Ini untuk maju seperti biasa aja, maju biasa. Ini untuk mundur sekaligus nyelam. Jadi ini untuk nyelam fungsinya dua-duanya. Bedanya kalau yang mundur ini lebih cepat aja gitu nyelamnya. Di sini ada tulisan switch on off-nya di sini. Ya, di sini on off. Terus di sini ada indikator lampu dia on atau off-nya. Ini untuk belok kiri, belok kanan siripnya. Terus ini fitur demo ini, jadi dia kayak nunjukin pergerakannya gitu, jadi dia jalan sendiri gitu. Terus ini lampu, jadi bisa dimatiin, bisa dinyalain. Terus ini untuk belok kiri ya, tadi udah bilang. Nah oke, nah di sini jadi saya jelasin kekurangannya. Jadi kekurangan pertamanya adalah di remote-nya dia masih menggunakan sistem infrared ya, kalau nggak salah ini disebutnya. Jadi kalau misalnya ketutupan gini, ini dia nggak bakalan bisa dikontrol gitu. Si RC submarine ini nih nggak bakal bisa dikontrol kalau misalnya lampu ini ditutup gitu. Ya sayang banget, cuman ya ada harga, ada kualitas gitu. Jadi sekedar info, harga submarine ini saya dapetin kurang lebih 124.000 ya, apa 144.000 gitu. Beda banget sama yang ini. Nah sama yang ini nih harganya dia 274 kalau nggak salah ya. Tapi link yang saya kemarin cantumin itu lebih murah juga, dan itu beda seller ya, karena yang ini udah habis kayaknya stoknya. Saya udah cek itu, dia udah habis keterangannya, tapi nggak masalah, kalian bisa kesana, itu mirip-mirip. Nah jadi ya itu ya, ada harga ada barang gitu ya. Oke. Ini nah jadi kalau nyala dia bakal ada lampunya merah, nah seperti ini. Oke, pada bagian belakang kayak gini. Jadi sebenarnya ini ada baut, cuman saya copotin aja karena males kalau untuk ganti baterainya harus buka lagi, kencangin lagi ya. Inilah saya copot aja kayak gini. Baterai AA saya pakai alkalin supaya lebih bagus aja ya. Kayak gitu doang sih, gak banyak fiturnya. Lebih jelasnya langsung ke kolam. Oke. Nah, jadi ya sebelum ke kolam, maksud saya saya tunjukin dulu di tempat kecil kayak gini ya. Nah jadi seperti yang tadi saya tunjukin bahwa
saklarnya ini aktif dan dia bakal gerak ya kayak gini nih. Nah dari dia nyala ya, contoh. Nah dia akan maju gitu ya, gerak kanan kiri kayak tadi. Nah untuk mengkonekkannya dia juga bakal gerak. Jadi kalau saya nyalain, nah dia akan gerak ya, padahal belum dipencet, emang kayak gitu ya. Nah jadi fitur yang pertama nih dari maju dulu ya, maju cepat. Nah jadi cepatnya kayak gitu. Untuk maju biasanya kayak gini, kayak gini. Ini media contohnya kecil sih ya. Nah dia kayak gitu ya. Jadi kalau yang biasanya kayak gini tuh. Jadi untuk cuma di atas aja pakai yang ini, tapi kalau mau nyelam sambil maju pakai yang ini. Nah ini untuk mundurnya, ini untuk mundurnya langsung nyelam dia. Nah jadi langsung nyelam, ntar dia ngambang lagi gitu ya. Untuk beloknya, nah siripnya, maaf ini karena saya megangnya cuma satu tangan jadi nggak bisa sambil maju, coba ya pakai jari ya. Nah ini beloknya. Nah tapi kalau mundur dia ke kirinya nggak bisa ya, jadi sambil mundur sambil ini dia nggak bisa gitu. Oke intinya ini untuk maju sambil nyelam, ini untuk maju biasa, ini untuk mundur sambil nyelam ya. Ini untuk belok kiri, belok kanan. Sekarang langsung ke fitur demo ya. Oke langsung pencet aja. Nah ini kita diemin aja nih, dia akan bergerak sendiri gitu ya. Nah tuh akan mundur, ini sambil dia. Nah ya, nah tuh dia akan menyelam. Jadi fitur demo ini ya kayak apa ya, kayak dia nunjukin pergerakannya gitu, dia bisa apa aja gitu. Jadi bukan karena ini, misalnya kalian lagi nyoba gitu ya, misalkan kalian pesen ini, terus pas kalian coba di bak mandi misalnya, terus tiba kok dia belok sendiri gitu, itu bukan karena sensor di depan atau apa, emang karena ya lagi pas gerakannya kayak gitu ya. Jadi ini kayak nunjukin aja gitu, dia nunjukin pergerakannya dia. Langsung bisa kalau dipencet lagi dia akan nonaktif. Nah selesai, nggak bisa gerak lagi dia, cuma paling ya manual lagi gitu. Nah itu kayak gitu ya. Nah berikutnya ini ada di fitur lampu, nyalain matiin lampu ya, biasalah ya. Tuh mati, dipencet lagi nyala gitu ya. Ya biasa seperti tadi bilang, infrared ini kurang begitu bagus ya. Jadi nanti oke di sini karena dia dekat gitu ya, dia masih bisa gitu. Nah cuman kalau udah misalnya nih saya sumputin di belakang sini, nah dia nggak akan mau ini dia nih, nggak akan bekerja gitu ya. Beda sama halnya apa ya frekuensi apa sih, kurang paham juga sih. Jadi walaupun di belakang dia masih bisa gitu, paling cuma ada jangkauan terbatasannya gitu. Oke langsung aja dicoba di kolam. Oke lanjut. Terima kasih sudah menonton video kali ini. Mohon maaf apabila video pengetesannya hanya sebentar karena kondisinya sepertinya baterai dari drone ini dari submarine ini udah mulai habis ya, jadi sedikit tersendat-sendat sehingga saya potong-potong videonya ya. Jadi mohon maaf sekali lagi, dan juga apabila saya masih banyak kekurangan mohon dimaafkan.
namanya juga proses. Insya Allah kedepannya mungkin saya akan lebih baik lagi. Dan oke, terima kasih. Jangan lupa di like dan di subscribe ya. Sampai ketemu di video berikutnya.